Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, kultura no sidadania, husu estudante sira atu rekolla provas, molok halo xamada ba reitór UNTL liuhosi nia estrutura. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál, Deputadu Armando dos Santos Lopes, hato'o asuntu ne'e liga ho Universidade Timor Lorosa'e, ne'ebé daudaun ne'e sai polémika iha públiku, inklui deputadu balun levanta iha plenária katak mosu abuzu podér, halo kobransa ilegál, inklui problema asédiu seksuál iha kampus. Ho nune'e, estudante sira hato'o informasaun ne'e liuhusi karta, inklui mai direta iha Komisaun G Parlamentu Nasionál. Maibé, Prezidente Komisaun G husu sira atu hatudu provas balun, molok Komisaun G halo audiénsia ho reitór ho nia estrutura. Ohin, imi hotu asiste, bondia ba ita-boot sira hotu. Katak Komisaun G ohin nia planu, ajenda espesiál para atu enkontru ho ita-nia estudante sira ne'ebé liuliu UNTL ne'ebé durante ne'e sai polémika através de média, no mós mai iha plenária ita-nia deputadu, deputada sira ba kestaun. Ne'ebé kestaun ne'ebé ohin sira hato'o através de karta, i no mós orál sira hato'o mak ida be abuzu podér. Além de abuzu podér mós ida be kobransa ilegál, asédiu seksuál, no mós ba be subsídiu ba ilegál ba estudante sira ne'ebé atu halo monografia, ida-ne'e mós sira hato'o ba ami katak prosesu ne'e sei la hela, i ohin sira aprezenta, ami husu para sira tenke hatudu provas. Entaun prova sira-ne'e mak ami sei fó tempu para pergunta balun ne'ebé ohin ami fó ne'e para sira buka para nia provas ne'e dori mai, depois mak ami bele bolu be reitór UNTL no estrutura tomak atu haree asuntu ida-ne'e. Atu ne'e para Komisaun G nia parte sira-ne'e para ita bele rezolve sira-ne'e, tanba buat sira-ne'e dehan akontese kleur ona, i durante ne'e sira taka hela, falun hela. Entaun ne'e mak ami prontu para atu bele rezolve hamutuk ho sira ho UNTL. Kuaze hotu. Tanba buat ida be kobransa ilegál ne'e, entaun ami husu katak iha akordu mak lae. Kuandu tenke akordu mak karik ida-ne'e lae, entaun ita bele dehan ilegál. Entaun ne'e mak ami fó oportunidade para sira bele fó prova sira hotu, depois mak ami kaer ida-ne'e, sai hanesan forsa ida para ami bele ko'alia ho reitór ho estrutura tomak. Ami esforsu mak foin ne'e, enkontru sira-ne'e primeira faze. I segunda faze, ami fó pergunta sira, i ami fó servisu ba sira, para sira bele rekolla prova sira-ne'e mai, ami kaer metin ida-ne'e para sai bukti ida, prova sira ke importante para ami bele diretamente ko'alia ho sira, para oinsá ita bele buka oinsá, tanba kuandu la iha prova, signifika ami bolu mai, sira danu mak defende sira-nia an maka. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.